Joto no phai kaham bo Toikthang channel wo. Tini nrao bai khe tini chung video sa chung nailai nai, gospel video. Aro mi skangther wo joto no ma siri ou. Bodei kheno tini yo chung next time wo pho chung video chung uchih chung naiphi nai, akhe tini yo no chini poila gospel video tini yo chung dol khe nailai nai. Bo khe borao khe aini mphaiyong ong ha na. Tini yo chung nailai nai. Bo gospel video khe Gondachora ni sei. Rchanai rao khe Moten, akhe Sotendro, hing khe Jasmita, brao ha na. Hing khe brao ni gospel video no se chung nailai nai. Ami nrao pho no chung bai nai ye tong di. Abo rchamung khe Nung Tuikhouhmo Bsa Rao Le hingmo ma gospel music video bo no se chung nailai nai, hing khe phai di chung joto chung bo no chung raisalai na. Nung tuikhouhmo bsa rao le, nung nangkhruhpha ya sing khe, chini saohgu te phuibai de, chung le hirung nai ya. Lama lamkro ye se, thanngphi wan le o Probhu. Lama lamkro ye se. Borao khe singer ha, chung nuh ye tongmo le. Nung tuithemo ong ya khe, chung hingsouh ni mai ya. Nung tuithemo ong ya khe, chung hingsouh ni mai ya. Wow. Bodei kheno bo channel wo nrao tre gospel video nang nuhsao nai, are mi nang nai ye tong di. Chung tang sao ni mai nai ya, nini phaing bai ya khe. Lama lamkro ye se, thanngphi wan le o Probhu. Lama lamkro ye se, thanngphi wan le o Probhu. Nung tuithemo ong ya khe. Nung tuithemo ong ya khe, chung hingsouh ni mai ya. Probhu ni uaingsouhmo bai se, borao khe singer ong ha. Gondachora ni Moten, Soten, akhe Jasmita, brao khrouhtham ha na. Lama lamkro ye se, thanngphi wan le o Probhu. Lama lamkro ye se, thanngphi wan le o Probhu. Nung tuithemo ong ya khe, chung hingsouh ni mai ya. Nung tuithemo ong ya khe, chung hingsouh ni mai ya. Chung joto ro naimai ou, rchanai rao, akhe choreography, music, akhe lyrics compose khenai, recording tui yo brao khe, bodei khe nuh ou, akhe cameraman rao chung nuh ou, akhe tre helpers rao tini nuh ou. Aro mi bo no, tini yo chung bodei khe chung nailai ha bo gospel video, bodei khe Toikthang channel wo nrao next time wo pho nrao bodei khe maisao nai. Aro mi khakchangmo ma ri ou, chini bo gospel video thungnai rao no, bises khe Moten Gondachora. Tini brao khrouhtham bai khe tini bo gospel video no brao khe ou. Ami khakchangmo kauma sa ou, chini jati yo pho bodei khe no Isor ni kautma, kauthai ni deing yo tini yo chung baihkhouhmai ya phano bo video ni deing yo Isor ni kautma tini yo purthimbi manang wo ksaihmai ni baoh panda wo bo rchamung msamung khe ye Isor no chung bajumo bodei khe pho chung buskang wo pho chung bajulai nai khe khakchangmo kau te ma saphi ou. Tini yo je jon bo video snamnai rao no, tini rao joto no Isor srabo ri ni ongthou. Akhe bo bai no tini yo le chini somoi no chung mthaoh nai ha, next time wo chung uchih chung malai phi nai tre keha video tui ye. Joto no khakchangmo ma sa ou, khe joto no sal kaham. Kaham.